Hello, Bayab Sang Natan Lam Sukuani Kokborok ST YouTube channel chung tabo kenal nyai pia thar semester Kokborok major paper 6 ni kaisa rung ni tongo o rung ni tabo sung bimoli sung Tongwrwng eba bimoli sinimung sung pori nyai nyai again ora video na paitha jorna dite video na paitha jorna mani agol chata kheba video na like channel subscribe play bede me pade chung tabo nyai nyai Bimol ungkha nanda kumar deborma bai sijak rung 1 2001 prothom ayungni khoroksa Tongwrwng bo khoroksa rung logo phurungna ni samung manui sarma amchaibo sokphainai Khurungnai ketal manui hainai Jogesong hai Bimol bo khoroksa kalajosi hatini ganawo Jogesni senior basic rungnok tai gonda tuisawo khe Bimolni rungnok Bimol borok bai belaino kothajago kok sanabo belaino kurung bo chakuri manphono student organization bai godaljak ko tai Tongwrwng bo bukha rujako Bini bayabrokno rungnok kotoro surunggui tongphuru no ang waisa montri ungkano hinoi sasawo sarma amchayo phaimani bisakaya sungino bini bodol kubangma borokno sitogui kibikha chakuri khlai phano haino bui hai siring tongna naya sari gungkheno gana ginini kami rogo berayo tai aroni borok rok bai kok salayo borokni podrepor jungjalni kogrok khanana tai tamo khlai man abotoi langmarok kunogo Bimol tamo pati khai hatini borok tai amsaini borok bebak sawai manbaikha baksa purungnai ungkutui baksa pronangdoi Tongwrwng khlayo hnoi kuchugo kokbo silsakha haifano mungsa khlaimanya yang Bimol aba hairokno mungsa sak nangya bini muchungmate khlai tongo Bimol song sarma amchaiwo phaioi nokphaiga arni bosongni lukurok belaino wanawo laijak dungo no ban thewoi electric chati tungrunai bisma samung tangmani yagolo tabuk paitotoi ungkha khali tabuk toi hai jorawo bolongbasa hatirok toi tolawo pologoi thangbainai haste hapangrok bo sarma amchaini lukurokno kutul runani bagoi kutulunani kwbangma samung botang yagonakha tongkosong tongnai lukurok Bimolni thani phailai kokbiti naphayo lukurok dakti o jungjal ni yak kakna muchungjago kakna muchungjagbayo Bimol khoroksa hapangni sebok lukuni birman bikhata jungjal jarokno tuyoi samung tangnani abobini hapangni samungya phia luko hamkrai nainai omo tui rokno naisingoi siring khe tongoi manjakya chini borok dofani bisingo tabuksa chini kok hukumurok hingga kuchugo kusana naidrop omo tui jorabo lukurokni kok wansugoi borokni lukurok tongoi bachai maina khe chini wansukmung haino tuyo kochogoi thangnai tai kahando tai khamnai tongna thingkai tongnai rok tei kaham tongnai rok tei khama doi mokhaita tei tai khemnai tongnai rok lama kaham kheno phunugoi mannai ayang bukhago wansugoi swkangni simino baithangni pojano karoi luko hamkraino wansuknai Bimol taibo bukha bachawo lukono chubana bagoi borokni birman bikhate jungjal rokno tuyoi Tongwrwng thunglai mani chaya hnoi Bimol wansugo aboni bagino hapangni sebok khlai tutui phano lukurokni hamkraini samungo ma nongkhoro getini video asuno dorong hambai video na paitha dorang naimani bagoi hingke norok atai comment khadi norok maga tui tubu phinai jotona tinni video isu hambai।